Ahile Football for Fitness a dinga captain pu hi tunia hi hiche group nan create jou a hi, tuni chan gei a hi progress tamtah imu uvin. Ipi chu nan ngaito a hiche group nan create ham? Sapten health is wealth tiu na. Damtheina hi haona hi. Damthei teni chun news haona jong kimu hin na. Tua hi ho tamjo te etlang hitauvin. Family run hin damthei ngai in na. Pa teni damthei a le family chu damthei ding hin na. Hia chu masapen a chu eidei kikhohsa ngai in. Damtheina dinga chu football peh hi damtheina khat hin ji chu. Football peh a hi ilungthim itha boncha hi kise ngai hin na. Achu hiche football peh a kona hi thil tamtah kijil doh hin, loi le pai toh kipol dan. Chule loi le pai ihetlou tampi jong kihe hin na. Hiche fitness hi phatchomna tampi hi tua hiche ma kon mu thei ding in, hichu dammo, ahilou le BP nei ho, diabetes nei ho, tua hi diabetes lou neilou tamtah mai tai na. Nge, adi e, adi e. Hi phatchomna hi. Chule loi le pai kipolkhom dan jong hi chana hon gin ngailut hi akimudoh e. Nge, kipah me. Hiche nan create na mi ijat kisuhto hi. Kipah me. Malam a jong mi tamtah ti kitilkhou na hi jing tahen. Kipah e.